I hope you are doing good and I hope you are doing so right. This week sina tuse video na iliyonse only for one reason imene tipangisa kuti satuse ene video and chifukwa cho tikakhala kuti tachikonza bwinobwino china chilichonse and I think Sunday tikhati kutusa video nkhani yokhuza ndi za technology yofotokoza technology and all those kind of stuff timafuna kuti ikhalepo but unfortunately sizinatero. For I think for past 3 weeks sina tuse video inayonse about technology. Komano chilichonse chikhala chili mchimake chilichonse chikhala chili mchimake onele kuti vuto limene limakhalapo ndila kuti mavideo akumapeza maviews ochepa akhuza ndi za technology. Video yamba of course inaboleza, it's almost 5,000 people watched it. Ma video yachiwiri only less than 1,000 people watched it, and then pakumakhala no mavuto like kuona kuti I spend a lot on the videos amene no sako hita. So I'm coming again, but in this time za technology ndikamalankhula zokhuza za technology about phone or any application or software or whatever, I'll be doing it on my phone and everything will be just on my phone. Koma chilichonse tizonesa ngati mene zimakhalira kale mucha, but we are not going to shoot using a camera as we did like last times, no. So chimene ndimafuna kuziwisani ndi chakuti Sunday titusa video and sikhala video inayonse this week koma ma video ndokuti alipo wangosala kuti no minor things yokuti tachite fix komanso tizichite fix china chilichonse kuti tatuluse imodzi yokhuza mbiri ya oyimba komanso tu Malawi, ina yokhuza ndi zokhuza ndi za technology, ina yokhuza ndi za maskando zimene zikuchitika ku Malawi. Yeah, so yeah, wish me best of luck because I always try kuti tibwerese information imene sikhala yokondera, imene sikhala yonyoza munthu wina aliyense, imene sikhala information yononga mbiri kapena chikhalidwe cha umunthu komanso chikhalidwe cha ku Malawi. So zimatenga nthawi because tikuyeneka tifufuze information, sitipanga information just kuti tamva kumbali imodzi kuti mbali umunthu amati chani, no, but we make a video tita mva bwino mbali zonse ziwiri. Okay, adawa yankhula izi nanga koda dawa yankhulapo kuti chani ngakhala kothekera timafikira anthu. So yeah guys, so this week sititusa video ina iliyonse. The video will come Sunday. Yeah, this week because wangosala 2 days to finish this week, so ndokhulupirira kuti sichikhala chovuta china chilichonse. Yeah, so PC yanga ina ndi 40, so I had to update the Windows and then to install again the softwares and all those kind of stuff, and then PC amene amandichitira editor wathu amene amandichitira edit ma videos. Yeah, so yeah ndizina zake koma zabobozi ja komano sikuti mudere nkhawa china chilichonse chikhala njimake, and I do hope kuti by end of tikamafika Sunday chikhala kuti china chilichonse chili kuno bwino ndeno. Yeah, zabobo guys. Yeah, ababa almost quarter to weekend and tikamamaliza siku ndikuti Sunday 2 days kuti tizachite drop video, but ndikhulupirireni ikhala video yapo mwamba kwambiri, ikhala video yabwino kwambiri, ikhala video yabwino kwambiri. Hello guys, maliza lanji ngati ndicheze nanu ticheze limodzi. Yeah, ndetu nkhani zake ndena baba. As my time goes, only 2 minutes remaining. Azibambo zabwino koma zabobo yeso ankolo zabwino koma yaani mozi basi wina 24 years ubaka 200 guys mawatu amenanga ufune special akuti tikuzene kuti uli pa special. Okay, akuti koda chimwene akulu lero muli town always imatimvesa kukoma. I am Jackson. Okay, thanks. Thokoza so kwambiri. Asi kulimo watu muzatigulire ka case kamozi kuti na pesa mwete kamalemba nkhani usiku.
Usiku fupi, usiku fupi. Kadume maspika kunyumba. Okay, guys. Yeah, ndizapopo. Ase David boy. David location. David sana boy. Sana kuna kale. Sure boy. Muna pastari last time yeah, yeah. Oh, okay. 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 Basi hapa ndo kalo basi. Basi ni live kwa YouTube. Kujeza ndi fanzi. Basi tanya moto. Sharp sharp. Okay guys, that's it on my way home. I wish ndizakuona utayaka ndizaona kuti maoneka bwanji. Oh, sindimalizira kwambiri. Just go kuma live videos, kuma videos mpite kuma live videos. Mukaonere ina yake nalemba kuti birthday party yanjani. That time I had my birthday. Yeah, that day nayaka. Kuma no sati kwambiri. So if you wanna see me nditaledzera, mupite mukaonere video ina yake ma live videos. Mukachita click profile picture yanga. Muona pena pake alemba kuti profile muona pena pake alemba kuti my videos, shorts, live, stories, community, whatever. Mungopita pemba alemba live. Then muwere musi pang'ono my videos are much. I think as almost like 2 months ago or whatever. So yeah, where are you staying my bro? Ibrahim. Ndimakhala ku Northern Cape. Ndimakhala ku Northern Cape. Ndio mende makhala. Uzingona unokutentha kwambiri. So I have to go to work now. Yeah, okay. Yeah, so no videos this week, but on Sunday I'm dropping a new video, and then again like that, and then again. But guys, in the channel janga jina, just search Sam Mavita Adventure. I got interest in a update profile picture padakali flag ya Malawi. So just go and subscribe guys. Sam Mavita Adventure. Yeah. So abatu kalowa nditu tikayambe ponchito kutone kuti ibangana motani yetu madolo. So yeah, so yeah, I think I need to do some other stuff inside. So guys, ndathokoza kwambiri kuti munali pamenepo utenga koma wafika utenga ndoti this weekend kulibe video na yonse, unless ngati panga khale zina zake kuti zachitika. I will do that. Komano for now no. Chinaso ndicho kuti nagula mic pa take a lot, and mnapeza kuti mic ajasa na weke, so I need to do what exchange. So ndikachita exchange anditumizira mic ina mawa ndekuti ndikhadola ngoni, because yo gwisa ntchito phone ndimafuna ndizikuwa chani or else ndekuti ndizigwisa ntchito mic amene ndimagwisa ntchito pa computer, ndeno sizimakhala bo. So ndofuna ndizigwisa ntchito phone ndicholinga chokuti ndizisave time for editing, and that's why pakhala ma delays kwambiri. Yeah, so sikuti tikubwerera mbuyo tikupita chisogolo, and my videos akhala quality so kwambiri than my video yambirira. Yeah, so yeah guys, it was nice being with you, and papa we can't do anything again. 3 minutes past 2, we have to resume work. So peace. Sam Mavita Adventure guys, kajiteni subscribe. Sam Mavita Adventure mukangolemba kuti Sam Mavita spelling muone sese MALVITHR. Mukangochita like pamenepo pakutulusene ma channel atatu: Sam Mavita TV, Sam Mavita Adventure, Sam Mavita Studios. Mukhoza kuchita subscribe ma channels onse. Wina kana ndifunsa funso la kuti mmachita bwanje create YouTube channel. Video yake ndechita drop posachedwapa. Yeah, video yake ndechita drop posachedwapa kuti kwa amene somafuna mutakhala YouTube channel komanso kuti muzimvesesa kuti kodi YouTube kweni zimafunika ndi zinthu ziti kuti ma videos anu azipita patali. So if you are one amene mafuna mutapanga zimenezo, just make sure muchite join my WhatsApp group, because mutakhala mu WhatsApp group ndi ndikufotokozani pompo sizifuna so kuti ndipange video ina yonse. So yeah, peace. I have to sign out.
panali video inake kukhuza ndiza mukulu komanso Hero Paisa and mukulu komanso Hero Paisa so ndimagwira ntchito like part time za mukulu and then I can explain better ma risks amene amakhala nkhani zokhuza ndi mukulu mungazichite bwanji soti koma I'm still learning about Hero Paisa because ndimalumikizana nawo kuti ndipeze information ina ndi ina koma zikuoneka ngati pakumakhala ma delays ndeno yeah kubo ndifuna ndikamaza panga video funda ndimaziwa kwambiri za mukulu agent wa mukulu so sindifuna ndizakhale kukondera nkhani khuza ndiza mukulu kuchita trash Hero Paisa no koma ndifuna ndizakhale information imene izakhala accurate. Yetu guys it I am Jackson komanso Stanton Kapiola komanso Ibrahim ndakuthokozani po nditumizira message komanso kwa anthu nonse amene mwachita like. I don't know kuti wachita like ndani pali like imodzi amene wachita like. Thank you so much. Have a blessed day guys. Let's work. Bye.